Siphinde sikwamukele mbukeli, sikubingeleleke uma ngabe usanda kungena mbukeli, la isekhaya jikelele. Ewe mbukeli, sihlabela mgama novimba wethu, kanti ngoku singena kwiyure yethu yesibini sendaba. Xa sihlabela mgama, Umongameli osandula ukunyulwa we-African National Congress Youth League uzibophelele ekuzameni ukusombulula imiba ejongene nolutsha kweli. Bonyulwe eNasrec ngempelaveki. Indlunkulu kaZulu iyayichitha imibiko ethi yadunguzela futhi ilaliswe esibhedlela ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini. Lokhu kuze ngemva kwemibiko ethi kusolakala ukuthi udliswe ushevu nomthebe wesizwe. Igama lam ndinkululeko Nyembezi wendaba ze-SABC eMpuma Koloni. Inkqubo ndaba yaziwa ngokuba ekhaya jikelele iyaqhuba. Mphulaphuli, lixesha lakho eli lokuba uhlale phantsi ubukele iindaba. Sileli phondo sithi phambili nge-ekhaya jikelele. Ngxatsho Nkululeko kaNyembezi, ngenene phambili ngayo ekhaya. Sihlabele mgama, umongameli uCyril Ramaphosa uthi umbutho lawulayo ujonge igalelo eliphuma kumbutho wolutsha we-ANC ukuze kuqalasele imicelimngeni ejongene nolutsha eMzantsi Afrika, equka intswelangqesho nentlupheko. Osukwini lokugcina lwale ngqungquthela, amalungu ophiko lwentsha ye-ANC achithe usuku lonke eqoka abazokwengeza isibalo sabayisikhombisa abaqokelwe izikhundla eziphezulu. Amehlo azobe ethe njo kuCollen Malatji okhethe waba ngumengameli izolo kusihlwa. I think the first priority for the elected leadership will be to connect the ANC Youth League with the youth. In terms of the youth sectors, you have those who are in the academia, you have those who are workers, you have those who are upcoming, working at an entry level, whether in government or in private sector. Okunye okuhlalukile kule ngqungquthela isibalo esiphezulu sentsha engasebenzi, nokuyinto ekhathaza kakhulu. Government has various strategies to create jobs, emerging from the ANC programs and policies. And we will need to ensure that those policies are fast track. We need to industrialize in the country to create more jobs. We need to ensure that we spearhead the education system that will create or enable people to have requisite skills so that they get absorbed. Emva kokuphothula umsebenzi wokuqokwa kwamalungu engeziwe aloluphiko, umengameli osanda kuqokwa uzokwethula inkulumo yakhe yokuqala ngqa, bese lo mcimbi uvalwe ngumengameli we-ANC. Obhekele ezokuxhumana nabeyindaba endlunkulu kaZulu umntwana uAfrika Zulu uthi ingamampunge imibiko ethi uyadunguzela nomthebe wesizwe ingonyama uMisuzulu kaZwelithini futhi ulaliswe esibhedlela, kungenzeka ukuthi udliswe ushevu. Lokho kuza ngemva kwemibiko ekhishwe undunankulu kaZulu umntwana wakwaPhindangene othe uyadunguzela umphame ephuce ikhubalo leyinyanga. Ngokwestatement esikhishwe undunankulu kaZulu umntwana Mangosuthu Buthelezi sithi isilo uMisuzulu kaZwelithini uqale ukudunguzela wase eba nokusaba ukuthi kungenzeka ukuthi udle ubuthi. Nathi ingemuva kokuthi umeluleki wakhe uDouglas Xaba edlule emhlabeni ngoMgqibelo. UButhelezi uthi waziswe ngokuphatheka kwesilo wase ebona ukuthi azise isizwe. Khona manjalo indlunkulu izichithile izinsolo zokudunguzela kwesilo. Umntwana uAfrika uthi isilo besiyokwenza ukuhlolwa okwejwayelekile kodokotela. Umntwana uAfrika ubuye wazichitha izinsolo zokungazwani kwesilo noButhelezi. Uthi banokuhlukana ngembono nangendlela ekufanele kuholwe ngayo kanye nanokuqokwa kwamalungu ebhodi leNgonyama Trust. Abantu bakwaZulu abazi ukuthi ingonyama yabo iwumqemane, iphila saka. Abazi ukuthi ingonyama yabo ikhona futhi iyabusa. Izincithabuchopho kwezomlando zithi ngokomlando kuyavela ukuthi indlunkulu ihlala iba nazo izinsolo zokuthi abanye badliswe ubuthi. Nabathi ngemuva kokukhothama kwebambabukhosi uNdlunkulu uManthombi Dlamini Zulu kwaba nezinsolo zokuthi wadliswa ubuthi. Nendlovukazi yagula ngesimo esicishe sifane nalesi, yazama ukuthola usizo eNingizimu Afrika. Sekhona ukwesaba nokwethuka ukuthi sengathi ingahamba iyothola ukwelashwa ezweni laseSwatini. Undunankulu wesizwe samaZulu akatholakalanga ukuthi aphawule ngalolu daba. Londe Hadebe, SABC News, eThekwini. Umbutho we-Nelson Mandela Foundation ubambisene ne-Right for Hope ziphehlelele ngokusesikweni inyanga yeqala lomzabalazo ngasekhoyo utata uNelson Mandela. Kulindeleke ukuba umbutho we-Nelson Mandela Foundation ube seDiepsloot ngosuku lokubhiyozela ukuzalwa kukatata uRholihlahla ngomhla we-18 kule nyanga. Le nyanga singena kuyo kaJulayi yinyanga uninzi lwabemibeli oluthi lubhiyozele ngayo ukuzalwa kweqala lomzabalazo ongasekhoyo uba uNelson Mandela, kukwenziwa nemisebenzi yesisa kukhunjulwa igalelo lakhe kubemibeli. Kodwa kulo nyaka umsitho wokuphawula le nyanga kaba uMadiba uqhube phantsi kweemeko ezingaqhelekanga kulandela ukugxothwa kobesakuba ngumlawuli oyintloko kwiNelson Mandela Foundation nochithe iminyaka ekwesi sihlalo umnumzana Silo Hatang. Kodwa umbutho weNelson Mandela Foundation utye tyum ngeenkcukacha ezimalunga nokugxothwa kukaHatang, yaye uthe yonke imibuzo malunga noku mayibhekiswe kwibhodi yalo mbutho. Uzokuthi kangoku lo mbutho uthe umnumzana Silo Hatang ugxothwe ngenxa yezikhalazo malunga nendlela aqhuba ngayo emsebenzini wakhe. I can assure everyone that the foundation is steaming straight ahead, doing the work that we are meant to do. All our donors, everyone else can be rest assured that funds are safe, that none of those have been in any means compromised. Phakathi kwezinto zokuphawula le nyanga kaba uMadiba kutyalwe umthi ngenjongo zokuphawula kwanokulumkisa uluntu ngobungozi bemo yobushushu obugqithisileyo kwihlabathi, i-global warming ngelasemzini, kwimveliso yokutya. Kusenjalo umbutho i-Right for Hope uthi uvuya kakhulu ukusebenzisana ne-Nelson Mandela Foundation. We not only encourage the participants who pay an entry fee to the Nelson Mandela Foundation as a donation, but we encourage those companies and partners to do something for those communities along the route. I-Right for Hope ithi ngoncedo lwemibutho, amashishini noluntu ngokubanzi iyakwazi ukwenza utshintsho kwintlalo yoluntu. NgoSeptemba kulindeleke ukuba baqhube ibhayisekile besuka kwikhaya likabawo Nelson Mandela eliseSoweto bayokutsho eHowick apho wanqakulwa khona uba uMadiba. Mbukeli, sekuyisikhathi futhi sokuthi siyovakashela ngaseyitolo, kodwa bangabe sibuya mbukeli ngizobe ngixoxisana nodokotela uBreakfast, sidlana ke indlebe sixoxa ngodaba lwephiko lwentsha lwe-NCNC Youth League. Ungayindawo, siyabuya emva kwekhefu. Mbukeli, sikwamukele ekhaya jikelele. Sike sakubikela ke ngodaba lokuqokwa kobuholi obusha bophiko lwentsha i-ANC eNazareth eGoli, kanti ukubheka nje ngobe kwenzeka sixhumana nongoti wezokubuswa kwezwe udokotela uNtsikelelo Breakfast. Dokotela uBreakfast, asikubingelele sikamukele ohlelweni. Ngibusele kwa MSS. Ngokubona kwakho Dr Breakfast, ngabe ihambe kanjani ingqungquthela yophiko lwentsha i-ANC? Ihambe kahle? Ibine challenges okanye imicelimngeni. Qala khange iqale ngexesha emelanga iqale ngalo, because kukho abantu in particular from Eastern Cape abathi into bangaba amanani khange a reflect abantu bebe attendile pha, meaning that i credentials bezi below 70%, which is against umgaqo siseko we ANC Youth League. Also kukho izityholo zobangaba ezinye inkokheli in particular umnumzana uMbalula bezinefuthe kwindlela inkomfa ebanjwe ngayo neziphumo. Ukhona umuntu athi nguXola lo undlunkulu, which is i-mother body, Iye yasusa igama lakhe from abantu abafuna uzigqatsa, of which ibiyinto ke le eyicela umngeni, because if uyakhumbula uMbalula ngexesha esenza intetho yakhe, kuye kwabakho abantu abaculayo bephazamisa intetho yakhe, so abanye abantu bebengaxolanga, and ikhona ileta ebhaliweyo ngaba bantu bangaxolanga equestiona iziphumo. So ikhona loo nto leyo, but bakhona abantu abanyuliweyo. I-ANC Youth League ibingenabukhokheli for the past 8 years, and loo nto leyo yenza uba ngaba mayiqhwalele. We must remember, imajority yabavoti balapha eMzantsi Afrika ngabantu abatsha, and kumele uba ngaba i-Youth League ethi tap in phakathi space ibakhuthaza uba ngaba abavote. So i-ANC indlela eperforma ngayo inento kwenza nendlela i-Youth League eperforma ngayo yona qala. Ingabe Dr Breakfast, konje uma ngabe kubanjwa iy'nkomfa enjengalezi lapho ukuba khona njengoba bekubanjwe le Youth League, ingabe kunyanzelekile yini, kuphoqelekile yini ukuthi mhlawumbe kube khona ubuholi, sengisho kwayena uFikile Mbalula njengoba bekhona nje, ingabe into ephoqelekile okanye mhlambe ingakwazi yini ukuthi ena uphiko lwentsha luyibambele eyalimhlangano ngaphandle kwabanye abantu? Bekumele bangaba ewe bakhona abantu from umotherboard nje bayojonga bangaba ngaba yonke into ihamba ngokomgaqo-siseko, but bangafuni uku-influencer iziphumo. Ingxaki into bangaba i-ANC Youth League iya participate kwi-decision making saka motherboard, and i-platform enayo i-reacha i-audience e-wide. Yakhumbula in the mid 2000 i-ANC Youth League yokuqala ukuthi break ranks, ithi ifuna umnumzana uJacob Zuma, and wa end up a president. So I think the reason why, and I'm not saying that into right, the reason why ezinye inkokheli zombutho lawulayo eziphezulu ezifuna iANC Youth League ezifunayo, it's because azifuni abantu abazosebenzisa ipublic platform uthetha izinto ezingahambisani nezinto ezithethwa ngumotherboard, so bafuna uba control. That's why I think le issue ye independence okanye yozimela ibithetha ngayo i-ANC Youth League izaba yi-challenge, because abanye abantu abatsha abakwi-ANC Youth League badepende on i-motherboard for umsebenzi, i-deployment, and if that is the case, it means that abantu abakhulu bazaba ne-say kwindlela i-Youth League enza ngayo umsebenzi wayo. But Youth League funeka ibe independent. Umzekelo, if ujonga i-issue yentswelongqesho, i-unemployment is sitting at 32%, but xa uyi-break her down, in the main i-affecta abantu abatsha, ngabona bona abantu bazingxwelerha zongabi namsebenzi. So zininzi campaigns Youth League enozirana upromota i-interest zabantu abatsha, and ingacontrolwa ngabantu abadala, but elihlobo ndibona ngalo ingathi abantu abadala basenayo i-grip okanye i-say kwindlela i-Youth League engayo. Uma bubheka, Dr. Breakfast, bazokwazi yini ukuthi ke babhekane nezingqinamba ezikhungethe intsha yalapha eNingizimu Afrika, njengoba nawe usulibalulile nje udaba lokungabikho imisebenzi okuyilona lona oluchaphazela kakhulu intsha? Sorry msazi, khange ndikuve kakuhle, bekuyingxaki ne-volume. Oh, sorry Dr Breakfast, bengibuza ukuthi ena mangabe ubheka bazokwazi yini ukuthi bamelane nezingqinamba ezibhekene nentsha, ikakhulukazi njengoba nawe usubalile lenkinga yokungabibikho kwemisebenzi. Yes. Ndabulela msasazi. Kumbuzo lowo, and umbuzo usamile, because abona abantu bachaphazelekayo kwimeko zokuhlala ngabantu abatsha. Umzekelo, ujonga into yosebenzisa izidakambizwa, i-drugs, abantu abatsha basebenzisa kakhulu. Umcimbi wolaphulo womthetho ngabantu abatsha abenza ezo zinto. Jonga i-issue yongasebenzi, abantu abatsha baya kumaziko emfundo aphakamileyo but babuye nezidanga but bangaphangeli. So i-ANC Youth League inida into yokuqala funeka iyenzile leyo yi-program of action, and the focus, I mean, they can pick and choose nayiphi na into and then. Champion eso struggle. But I think eyona nto i-affecta i-youth at the moment, a major issue ye-unemployment. Babe ne-national campaign so that bakwazi u-encourage even i-youth, because i-youth eligible ekwaziyo uvota, enye ayifuni uvota because izibuza umbuzo, why funeka ndivotile but abantu abaphetheyo abandihoyanga, andiphangeli mna? So le leadership ye-ANC Youth League inomsebenzi omninzi ahead of yona. Dr Breakfast, ngonyaka ozayo kuyavotwa. Ingabe ucabanga ukuthi yini ebhekekeke kwi-ANC Youth League ekutheni i-ANC ithola amavoti? Sasazi abona abantu base sisininzini kokuvota ngabantu abatsha. If i-ANC ayirespondi kwi-challenges abantu abatsha, ayizuperforma kakuhle. I-Youth League ibalulekile into yoba ngaba ke ngoku incedise i-ANC, but awunancedisa i-ANC but i-ANC yona ifuna uzincedisa, because I think ikhona i-connection between indlela abantu abavota ngayo nenkonzo eziziswa eluntwini. If inkonzo aziziswa eluntwini, abantu abazovota okanye abazovotela lo political party. So i-youth awuzuyi-encourage nje, kunokubonakalisa uba ngabe uyayithanda nawe i-youth ngokuthi uyi-empowerishe. But i-youth yangoku uyayibona uba ngaba ayikho encouraged uparticipate kwi-politics, because iyabona uba ngaba abantu abasikhokhelayo, not bonke but i-majority yabo, abangumzekelo. I'm sorry to say this, but abanye ngoxhoxhe sakhe batya bodwa, abafuna usherisha i-resources ze-country. Sibonga kakhulu ke Dokotela uBreakfast ngesikhathi sakho, sikufisele usuku oluhle. Enkosi kumsizasi. Labo ke mbukeli bekuDokotela uNtsikelelo Breakfast, ongoti wezokubuswa kwezwe. Besixoxa naye ke ngohlelo lweZoom nengqungquthela yokuqoka ubuholi be-ANC Youth League eNasrec eGoli. I-SABC ke ibijube intatheli yayo isimkantshubomvu kwethinta ukubuswa kwezwe uSamkele Maseko. Njengamanje ke mbukela sisiqu ngaseyitolo, mangabe sibuya kunesivakashe sisivakashele ngayindawo. Enkosi ngokuhlala nathi nibukele ekhaya jikelele apha kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Ngomhla we-11 kule nyanga iphelileyo, iqala lomdlali weqonga uSipho Mbele nobedlala indima ephambili kahlangabeza kwakomkhulu selevele kwimidlalo kamabonakude emininzi equka Umvango, iseStopla, iSoul City phakathi ke kwezinye. Ngonyaka ka-2018 ngethuba edlalwa njengomsweswe kumdlalo onguchungechunge we-SABC 1 Ikani. Ngo-2023 uye wafumana enye indima abalaseleyo kolunye uchungechunge kwisiNdebele olubizwa ngokuba yikomkhulu, nalapho ke edlale indima ephambili kahlangabeza ingwevu yelali enyolukileyo elwela ubukhosi. Ulapha ke enkqubeni namhlanje asithethi ngabali. Sipho, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Ngiyathokoza ukuthi ningimeme ngize lapha namhlanje. Kuthokoza thina. Yazi ndiyothuka xa ndijonga phana kuthiwa ubudlala indawo kahlangabeza. Ukhohlakele, and ndikujongile ngoku awunayo laa nkohlakalo. Kaloku xa uzokhohlakala kutsho ukuthi hey uzawuphuma. Njengomlingisi udlala indaba leyo ilingisako, awusuye lo muntu loyo. Abantu abangaziko bathi I'm sweet, ngihlale ngihleka, I'm that person. So but ngithena ngifika ngithola indaba leyo kahlangabeza, kwakose ukuthi ngichange ngibe ngomunye umuntu engingasinguye. Yasuka indaba washuba. Hey, andisabawela umbona lo hlangabeza. Uye wazibandakanya nomboniso iIkani kwakhona kuye uSABC 1. Khawusichubele banzi ngalonto. Ikani bekuyi show enkulukhulu begodu eletha amaNdebele kumabonakude. Ngikhumbula kuhle bengumsweswe, bengiberekisana nabo Florence Masebe, abafana Florence Masebe, abo Themba Mahlangu. Nakhona mara bese ngisigebengunyana kufana nohlangabeza nje. So Ikani was also a beautiful story sesiNdebele and yaletha nelimi lesiNdebele ebantwini from SABC. Sizawuncokola ngaloo nto ke ekuhambeni kwexesha, kodwa ke ngaphambi kokuba sihlabele mgama, kuba ndiye ndathi xa ndifunda phaa ndatsho into yokubana kudala uzibandakanya neenkqubo ezinintsi. Ndingathanda ke nawe mbukeli into yokubana sirhabule sifince kumboniso asandula ukuwenza. Ngiyasithembisa isitjhaba sakomkhulu bona ngizosidosa phambili ngokukhulu ukuhlonipha nokuthembeka. Kulisiko bona inkosi nakudlula iminyaka elisumi yoke ingakabi nomntwana, inkosi iyabulawa. Unomhlekhabo lo uzithwele. Liqiniso. Uzithwele inkosana yakwambonani. Wenze njani? Bathi ngawakho maso. Sinemfihlo. Siyokuhamba nazo emathuneni. Sekusikhathi sokuthi sithathe indawo esiyitshela ngubaba nabo bamkhulu. Ngombanyana abesana sebakhulile futhi bokuzuma ingwenyama. Akho munye kwaphela zoba inkosi yakomkhulu. Ndimisele kwenta noma ngabe yini sibhekane kanye. Yeke ubuso ngakubelethelwa mina. Munye tere umuntu ongafakazela indaba esikhuluma le. Kuma wesitshaba. Ma. Ngasuthi usehlelweni ngimi nawe. Sele sibambile indaba ezethu. Huh? That is my reaction. Ndizibamba inhliziyo kuba yeyi ajonga unguhlangabeza ngenene. Sisandula ukubona apha i-character ubuyidlala kwikomkhulu unguhlangabeza ingwevu yelali ekhohlakeleyo. Njengoko ubudlale neminye imiboniso, yohluke njani kule kahlangabeza? Kuya kahlangabeza bekose ukuthi ngizilungisele mina psychologically because itsotsi uhlangabeza, he's conniving, ufihla izinto, uyabona, uyalwa, ulwa nabantu, but ulwa uphasi, indaba yakhe uyithatha phasi. Yeah, wonke umuntu uyamthemba, but abazi ukuthi kuhle kuhle bengifihle induku emkubeni, ngoba ekugcineni ngigcina ngilwela ubukhosi obu ngibuthatha ngekani, and ngenza sure ukuthi lo bekufanele ukuthi abe inkosi, ngithi umntu amakhambe naye ayombulala so that mina ngisale ngiyinkosi. So bekose ukuthi ngiziprepare engqondweni because angisuyi lo muntu loyo, uyabona, and bengibukhali bengibukhazanyana so. Caba nawe ubani uzothuka uba hayibo dim lo. No, even nomndeni ekhaya nabambuyele nabantwana bami nabambuyele bathi baba kanti uso, so but I had to do the character and I had to prepare myself. So into esiyibonayo awuvele nje uthephe in, but there's a lot of preparation that goes behind that creation. Kubuyela kwinto ubuyithethile earlier on into yokubana kuwo lo mboniso benizama into yobana nifake isiNdebele, ulwimi lwesiNdebele. Ndithe xa ndiyijonga nam apha kumabonakude ndafumanisa into yokubana ndiyayibona the culture, the language, nobumbejembeje buvelile phayana. Kutheni oko kubalulekile nje? Kubalulekile because thina amaNdebele abantu basithanda isiNdebele, but abakwazi ukusikhuluma futhi nokuthi isigcoka kanjani, bathanda nendlela esigcoka ngayo, but abazi ukuthi mhlambe umbhalo lo ingubo le uyifaka so, isiholwane usifaka nakutheni, ibhidi lifakwa bomma abanjani, you understand? So i-story lesi silethe ukuthi abantu bafunde kuhle ngesiNdebele, ukuthi kuhle kuhle nabathi isiNdebele sihle, bathanda isiNdebele sihle, ngigcoke kuhle, ngifuna irogo lesiNdebele olihempe lesiNdebele, but abazi ukuthi izinto lezi zigcokwa nakutheni, iporiyana uyifaka nakutheni. So i-story leso silethe ifundiso ebantwini, sabafundisa ukuthi kuhle kuhle isiNdebele nasikhuluma sikhuluma so, nasigcoka sigcoka so, ninxiba kanje. Into engamandla kukuba niqaqambisa inkcubeko yenu njengamaNdebele, kuba ndiyafumanisa into yokubana ukhona nobukhosi pha. So njengokuba usitsho uyakwazi ubona uba oh inina mhlambe lisebukhosini linxiba kanje. Nam ndiyayifuna ilokhwe yam esabunje, ndizayifumana nini? Benisatsho ke nakuwe before ukuthi ezinye zezinto uzifumana naso ungene ngapha ngakithi, uyabona. Oh, ungena njani? Ndingena ngomtshato. Kufana na this accessorize anifake ezinto nifake apha ingholwane. Ewe. That's actually in our culture, that's a wedding band. Ayifakwa yinoma ubani. But because manje abantu sebayifaka ngoba nawufaka ingubo, uyabona, ibhidi leli alifakwa umfazi, lifakwa umfazi othethweko. So uzazithola mhlane mhlanje ingena ungena ngakho mhlawumbe if ikhona ke indebele. Hayi ndizakufunela ujama, ndizakufunela ujama apha eze. Uba ke kunojama okanye umNdebele ondibukelayo ubona iba singaphilisana sichophisane. Ndizibhaqe nawe ndifumene nelokhwe. Sithetha ngento ebaluleke kakhulu, i-culture, and kuhle futhi ke ndifuna ukuthi ngxatsho nakwiziko losasazo i-SABC 1 ngokuba liveze isiko lesiNdebele, njengoko usitsho into yokubana kuxhaphake ezinye izizwe like the Zulu culture and the Xhosa culture. Njengoko nawe ungumlingisi kulo mboniso and I mean ungowesiNdebele, do you feel like kune-cultural representation yayo iNdebele, kwaye ungathanda ukubona ntoni ukubheka phambili so that naso isiNdebele sibe well represented? Angifuni ukuletha ipolitiki, kodwa ngingathanda ukuthi ikakhulukazi i-SABC, ngoba abantu abaningi emakhaya le kwaNdebele eMpumalanga they have access to SABC. So SABC nayingaba mhlambe nestory esivezako. Amalanga la ngiyabona iSwati khona, into zeSwati zikhona, nginokubona ziyadlala on SABC. Nabangakhe mhlambe ke benze istory nyana eside, yabona, sesiNdebele, esikhuluma ngesiNdebele, so that you know what, abantu babe nekare ukwazi ukuthi nabo ilimi labo liyachejwa i-SABC. You understand? So if we can have a program, siyazi indaba sinazo isiNdebele, we've got radio as well, kodwa nasingaba mhlambe nestory nyana esidanyana ke mhlambe, uyabona ngithi abomvango nabo sebana 30 years, yabona nestory nyana sesiNdebele mhlambe singaba nabo 10 years. Nasi siyavela ikomkhulu nekani into ethi ncambaza sesizawufika. No, benditsho ukuthi andifuni uba ndipholisa, kwangabe better kuba beyingapha, yabona, because accessibility as well. Yes. No, izawuza. I think yonke into inesiqalo. Ndiqinisekile nale mvango othetha ngayo nayo yaqala somewhere. 30 years later siyayibona uba isaqhuba. So umnqweno wakho nawo uzawufezeka, kuba andazi noba uyibonile na ilogo yethu ekhaya inazo eza elements le shirt. Nami lento ndithi ndifuna idress xa ingoku ingathi izawundifunisa phaa. Sisathetha ngento yokubana besisandela ukubhiyozela inyanga yabantu abatsha. Siyababona abantu abatsha into yokubana bayangena nabo kweli candelo le-acting, the acting industry. Do you feel like into yokubana amathuba that are presented to us as young people siwabamba ngezandla zozibini? Abantu abatsha bathanda izinto ezimsinya, ababekezeli. I-industry le ifuna ukuthi ubekezele. So ebantwini abatsha ngatsho ukuthi bekezelani. Nanoma uyitholile umberegonyana ozokulasta 2-3 days, bekezela, into enkulu iyeza. Into le ithatha kubekezela. I think in about 15-16 years ngikule industry, and ngithola leading roles nje sengimkhulu nje, sengina about 50 khona ngithola a leading role after 15 years. So thatha ukubekezela konke lokho. So ngithi abantwana abatsha abalise ukuthanda izinto ezenzeka msinya, uyabona, quick things azipheli kuhle. And they must also know ukuthi le industry inama disadvantages wayo as well. We understand that. That is why at the end of the day uthola abanye bethu sebalele, asikhona nokuzingcwaba nokwengcwaba, because imali lena uyithola iyakuthusa, ugcine wenza izinto eziphuma endleleni. So ngathi ebantwini abatsha babekezele, isikhathi nasesifikile sifikile, ithubelo baliberegise kuhle. Uthetha kamnandi kuba kule nyanga kaJuly inyanga ye-savings month, apho kukhuthazwa uluntu babonge imali. So ndiyaqiniseka into yokubana lo ngcebiso izawufumana indawo kwiintliziyo zabantu abatsha. Sisathetha nge-acting yakho, uyatsho into yokubana iminyaka eminintsi apho ude wafumana kanti i-lead role. So kule miboniso oseluyenzile, ungathi mhlawumbe ngeyiphi iscene ongathi it's still a highlight for you kwezo seluzenzileyo? Wow, actually there was a show on SABC2, Ivutha. Nakhona bengi-acta ngesiNdebele. Bingumlilo, I'm guessing. Yeah, no, it was hot. Oh. It's a story about it's a medical drama. So nakhona I had a supporting role. I think that the role leyo for mina kuvutha. Ubusenzani Natana? Bengubaba ongabereki, and then ngathatha imali zami zonke, ama savings wami wonke, nganikeza umkami ukuthi akhambe aye overseas ayokufunda. Mina ngasala ngikhulisa umntwana. But now there was a clash between mina nomma ekukhuliseni umntwana. Mina bengimtetemisa, and umma ngoba yena uyabereka afune khale sakhe isicathulo. Yabona? So beyiletha a conflict between a working woman and an unemployed husband. Yeah. So Angifuni ukuyicompare nekomkhulu. Ikomkhulu was the greatest highlight of my life, leading role, and I'm hoping it will izokuragela phambili. Yes. But Vuta for me was the best highlight. And I'm sure especially the storyline as highlighter indoda ehlala endlini nomama osebenzayo. Yeah, yes, and as an author, ngiyahlola ngihlola incwadi about relationships. Oh, wow. So that actually resonated, ikhambisane namkhulu that role, because ngezinto engihlola ngazo futhi encwadini lezi engizihlolako. So for me that was the best. Ndithanda nale nto yokubana ukhona nakwi-relationships, uthi you are an author, also an advisor. Yes. That's quite interesting. And why is it important for uba mhlambe if you are in this industry ube versatile, ungajongi into eyi-one? Bathe angeze wafaka ungafaka amaqanda wakho in one basket. In one basket. Yeah. Look, i-industry le yethu, I was having a conversation with uPretty nangena la. I-industry le yethu, shine Pretty, shine. I-industry le yethu ayifuni ukuthi ubambelele kakhulu, because ngithole i-role komkhulu manje kuthulile akuna next. What if bengingana ezinye izinto engizenzako eqadi? We understand ukuthi bengizoba depressed manje, we understand that is why some of our actors bagcine bazibulele, some of our artists bagcine bazibulele, is because we are depressed, asitholi imisebenzi, ngoba imisebenzi le phela ayifiki ngesikhathi sinye. Uyayithola kuhlale 4-5 months ungasebenzi. So kubhetere ukuthi ungawenzi into eyi-one, bamba la nala la ubona khona ukuthi there's a gap. Uyabona, there's a gap in business. As abantu abasha, they must know that they can do a lot of things ngesikhathi sabo, because cala nje ngifike la ekuseni, nangiceda la ngiyachayisa, ngiyakhamba ngekhaya ngiyokwenzani. So you must find something ongayenza ukuthi uzikhuthaze so that impilo iragele phambili. Into oyenzayo ngoku ukuqinisekisa into yokubana unekamva eliqaqambileyo. Masibulele ngexesha lakho, ndiqinisekile into yokubana kwi-future projects zakho zonke zizophumelela. Ndingatsho ndithi it was a great pleasure to have you apha enkqubeni ekhaya jikelele. Njengoko ke uye wathetha ngokuqaqambisa ulwimi lwakho neculture yakho yesiNdebele, ngoku siyobhatala amatyala evenkileni. Ndiyafuna into yokubana usenzele ngesiNdebele, like also ndithi you author, so ndiyayazi uba niyabhala nikhuphe entliziyweni. Nantsi ikhamera, uzawutsho into yokubana siya evenkileni usabukele ekhaya jikelele. Sithokoze ukuhlala nawe mbukeli la uhleli ngakhona. Njenganje siyakhamba siyokubhadala ngentolo enkqubeni yethu ekhaya jikelele breakfast show. Halala.